Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass-agi, letnayen 10 tuber 2022. Akka tettwalim ass-akini ɣawleɣ-d. Ɣawleɣ-d bac ad nebdu srid akini. Akken teẓram, tikkelt iɛeddan, hedreɣ-awen-id, nniɣ-awen-id ad nɛiwed imahat srid akka d asawen, ad t-id-nettawi akka ɣef lewhi n 7 n tmeddit d asawen, au lieu n 9, axaṭer llan wid imahat ur ten-iwulem ara l'horaire. Nenna-yas ad nbeddel, imahat ad d-yili ad wen-yeɛǧeb xir n zik. Donc, voilà, akken teẓram niqal neqqar ɣef 9 alamma neɛya, tura ad nbeddu ɣef 7 alamma neɛya, ad d-nesɣima yid-wen. Tamezwarut ad d-nesɣima lweqt kter n zik, xaṭer zik ad nebdu kan ad neɛyu. Tura nezmer ad d-neqqim anda wen-id-nettawi isallen, cwiya cwiya, ciṭuḥ ciṭuḥ, u diɣenni ad d-nesɛedday kra n lmuziga akkagi universelle i d-tettak YouTube. Ɛla kulli ḥal, ur nesɛi ara lḥeqq bac ad d-nawi, akken teẓram, les musiques n tmurt n Leqbayel-nneɣ, xaṭer akini d ayen yeɛnan les droits d'auteur, donc YouTube yettak-d des musiques ay nezmer ad nessexdem. Cebḥent tiswiɛin, llant tid cebḥen. Donc ad d-nesɣima yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tura l'émission ad d-tuɣal akka, micro ouvert, akken tt-nebda zzman. Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim, mačči kan ɣef ddabex uḍar, mačči kan ɣef la JSK, ad d-nettawi ɣef wayen nniḍen, ma tebɣam. Nekkini, ɛla kulli ḥal, ad d-ttawiɣ ɣef les phénomènes de société, ayen ttobserviɣ, ama dagi temdint n Tizi Uzzu, ama di lwilaya, ama d anda nniḍen, u diɣen les observations ɣef wayen iḍerrun di tamiwin yemxalafen n ddunit. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, akka i d-tettwalim dakini di tama tazelmaḍt inu. Voilà. Donc, dakini, voilà, ar numru yakini, siwlet-d ar dihna, ma tebɣam ad d-tekkim s ttawil n Viber. Il vaut mieux ad tessiwlem s ttawil n Viber, axaṭer ttawil n tilifun iṣɛeb-aɣ, ilaq ad d-ttaṭṭafeɣ akkagi, a wen-id-heddreɣ, ça me gêne. Lweqt ideg s Viber, temtem, ad d-ɛeddim, il y a aucun problème. Donc, akkagi, qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, wulfen-aɣ imdanen ɣef 9, donc, tura ad ilin drus n wid ara d-ikecmen, meɛna ciṭuḥ ciṭuḥ, neɣ kra kra, ciṭuḥ ciṭuḥ, kra kra, d taqbaylit i sin, ad daɣ wulfen, ladɣa wid yettɣiman yid-neɣ ɣef 9, ad uɣalen ad d-nettawi ɣef 7, ḥaca ticki tella temlilit n ddabex uḍar, ayen ara, neɣ mi ara llin les matchs n tilɣuɣa. Donc, les résultats ur ttfakan ara zik, obligé dinna ad nɛeẓẓer ar d asawen. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam, akkagi, ad teslem i lmuziga, u diɣen ad d-nawi isallen i tikkelt ar tayeḍ. Tanemmirt-nwen. Akka, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK, tuɣal-d deg yiḍ n wass-akini ɣer dakini, ɣer tmurt, mbeɛd mi tfuk temlilit n l'USMA, anda l'USMA terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac, nettat terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen, dima d yiwet terbaɛt, tin qqaren-as Ascot Kara, tayeḍ SC Kara. Voilà. Donc, rebḥent di snat, uɣalent-d, ɛla ḥsab ayen d-tewwi la page officielle la JSK, tenna-d belli uɣalen-d deg yiḍ, donc, u d tagnit anda, amek i s-qqaren, d tagnit anda yella-d l'anniversaire, xedmen l'anniversaire i yiwen uɛeggal la JSK, yiwen umḍebber, wagini d Rachid Ali Azwaw, actionnaire, u diɣenni membre du conseil d'administration, d amulli-ines. Donc, xedmen-as tameɣra tamecṭuḥt akkenni di tmesrifegt. Anwi d-yessawalen? Ur ẓriɣ ara ayen akka i s-d-yessiwel wabɛaḍ. Meɛna ur d-iɛedda ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ comme première information. Bien sûr, ad nuɣal, llant les informations nniḍen ara d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà, donc, ad nebdu, balak, quand même, llan wid i d-iceggɛen des messages, xas ur d-ssawlen ara, neɣ ur ssawḍen ara ad d-ssiwlen, ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel i yellan. Llan wid i d-iceggɛen les messages par Viber, par akka, di les commentaires, llan wid i d-ittawin awal ɣef wayen d-iḍerrun. Gar-asen yella, amek i s-qqaren, yella, amek i s-qqaren dakini, ur ẓriɣ acu akka, y a pas une coordination. Rezqi Kijam. Rezqi Kijam iceyyeɛ-d un message, balak ad awen-t-id-ɣreɣ kan akka, surfet-iyi dqiqa, ad awen-t-id-ɣreɣ. Yeqqar-d, tout d'abord, je tiens à vous remercier de tout le travail que vous faites, tanemmirt-ik, au profit de la JSK. Je profite de votre journal pour lancer un appel à tous les dirigeants de la JSK, anciens ou nouveaux ou actuels, voilà, de mettre la main dans la main et d'arrêter de se chamailler. Au fond de vous-même, au fond de vous-même, que vous, vous aimez tous ce club qui est un héritage qu'on doit préserver afin d'aller vers l'avant. Voilà d acu i d-yura Rezqi Kidjam di le message i d-iceyyeɛ s ttawil n Viber, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, bien sûr, pour le message-agi-nni i d-tefkiḍ ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK.